Maluk sira, komemora loron masakre Santa Cruz ba tinan 30, timoroan sira la hamutuk ona ho jornalista Max Stahl tanba fila ona ba mundu seluk. Loron 12 fulan Novembru tinan 2021, timoroan sira komemora ona loron masakre Santa Cruz ba tinan 30. Kada tinan, sempre hamutuk ho belun boot jornalista Max Stahl, maibé tinan ida-ne'e, timoroan sira triste, tanba fila ona ba mundu seluk. Timoroan sira hateten, Max Stahl maka lori kazu Santa Cruz ba mundu, no loke matan ba ema internasionál sira. Balun mós hateten, Max Stahl bele lakon, maibé nia memória ho obra sei la lakon iha timoroan sira-nia fuan. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun 12 de Novembru reforsa katak, ahukdesan Max Stahl nian sei to'o ho Dili iha tempu besik. Ohin halo kremasi sunu nia lolon. Ha'u hanoin previstu 15 de janeiro, talvez, por mais. Iha komemorasaun nakonu ho panfletu vítima masakre Santa Cruz, no mós panfletu Max Stahl nian ho kámera oioin. Cândido Alves ba RTTL.